Hafðu augun á boltanum með N1. Reebok Fitness er nýlaust þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is. Ég ger á fyrir að þú sett ekki alltaf sáttuður eftir leikinn. Nei, en hérna, þetta var svolítið kaflaskipt hjá okkur í dag. Með við kannski fyrstu tíminnar og síðustu tíminnar í leiknum, að þá getum maður kannski verið hérna, ánægði með eitt stig í dag og ljósið þess að við hérna, vorum að vinna bikarinn fyrir einhverjum fjórum dögum. Þannig að hérna, oft er þannig að menn mæta svolítið illa til leiks næsta leik. Við náum hins vegar að vinna okkur út úr í eftir tíu mínútur, spilum mjög vel í 40 mínútur í sem leik, náum góðu fórskoti, finnst þess mörgum, en hérna, erum miklu klaufar að henda stíðinu frá okkur, finnst mér. Voru menn eitthvað timbraðir eftir bikarinn? Nei, ég minna að þú sér það að hérna, þú veist, það er þetta margir hjá okkur í ungi leikmenn í ríki hlutverkum. Við erum með líka leikmenn sem kannski ekki dunni marga tilla. Og það er bara þannig að menn vinna, þegar menn vinna svona stóran titil að þá verður hérna spennufall. Og í öllu félaginu verður svona smá svona, menn sofna þess að verðinu. En hérna, við náum hins vegar að vinna okkur útrið eftir tíu mínútur í dag. Við vorum konir hérna einhverjum sínum karakter og styrk að vinna okkur inn í leikinn og komast vel yfir, en hérna, svona er þetta bara. Þetta leitnum við gett vel út í stöðunni 6-1, hvað gerir við til að koma mönnum aftur upp á tærnar? Þá tókum við leikhlé og hérna, reyndum aðeins að rífa menn upp svona andlega og breyttum við vörð, fórum yfir í 5-1 vörð, það var svona aðeins hérna, vörðnin var beittari og hérna vorum aggressívari, fengum nokkur aðflup og breyttum aðeins menn í sóknarleikunum líka. Fengur freyinn í hotni og fyrir framan í hörnina, það gaf okkur mikið. Þið leiðið svo meira hlutan eftir það, svo undir lokin, þá svona dettur það sniður, hvað gerist þið okkur undir lokin á leikinu? Ég það, við erum að láta reka okkur út af hvað þetta er annað fyrir, já ég meina, þú veist. Litla sakir? Já, ykkur tilfellum og ykkur tilfellum ekki, já, svona, þá svona kannski, það mátti alveg vera kannski hinum megin líka, en hérna, það er bara svo það er, ég meina. En og einhverjum tilfellum voru bara ekki nægilega klókir þar sem við settum boltan fyrir hérna sendingu og eitthvað slíkt. Þannig að við vorum mikið einu færri í síðustu 10-15 mínútur og það kom svolítið í baki okkur. Við vorum líka að fá ómikið hraðaflum á okkur í lokin þar sem við vorum að, já, við vorum bara skilum okkur ekki nægilega vel tilbaka. Ég er ráð fyrir að þú kemur til að hrista þetta úr liðinu fyrir næsta leik. Þetta er ekkert sem situr í okkur. Nei, minna, þú veist, með þurfum þetta bara að læra að þessu. Þetta er þetta svo lið sem þetta með mér sem við segi, mikið af ungu leikmönnum í hérna leikistöðum og hérna, þetta er bara, með þurfum bara að læra að þessu. Þetta er bara svona sportið og hérna, næsti leikur og 5. viku, 5 leikir eftir í deildinni og það er bara, með þurfum bara að mæta einbyttur ykkur einasta leik. Og þið ætlum vantarlega líka að reyna að landa deildar meistara titlinum? Nei, minna, það er þetta hörku barátta, það er mörg lið þarna að berjast um það og þetta snýst það bara að við náum að hámarka okkar einbyttingu og getið ykkur leik og svo fer þetta bara ráðast í lokin. Þú ert bjartsýnn á framhaldið? Já, sjálfsögðu.